Adapun zihad, zihad hewan lang. Hewan lang. Bahwa berkata suami bagi istri, puan pukap mia. Engkau atas aku, mengan mia sama kuleo seperti balakan ibuku menkebelang mak. Bat mulo rukun itu 4 perkara. Rukun ke di penzihat, musifo, mazihat, kun zihat. Dan kedua yang dizihat daripadanya kuntuk zihat. Ketiga yang diserupakan kau tiap-tiap. Kau tiap-tiap. Keempat sigoh kam dicatat tiap-tiap. Dan dicarat pada lelaki yang dizihat itu suami. Ni maati bai ko tinu. Maati bai ko tinu. Ibok laksana mazihat orang yang mazihat kun tiwa zihat ke puan ke sami yang soh toloknya sami di tolok dai sami di tolok dai sami di misit tolok miaเลยmana nah mia man kami sit tuk tolokเลย. Dan jikalau sahyo dan jikalau suami itu rua dan yang soh tolok itu saya mana sahyo atau orang kafir atau kosi kun diton kun betituk ton kai atau orang gunang nih orang gunang nih pun kai duan atau yang mabuk sekalipun mau. Dan jikalau jawab jikalau sayo macam jawab leh macam jawab dan jikalau sekalipun goyoh maka sohlah tabrekถึงมันเขียนตรงนี้จีโกสวามีบุโดเขียนปืนจีโกสวามีบุโดผู้อันเป็นเด็กอยู่เลยตาวากิโลบาไม่มีสติตาวาดิกาโกฮีทุกบังคับผู้เด็กผู้บาผู้ทุกบังคับมันเตียดซอกซิฮัดไม่ซอกซิฮัดsaya ini ketiwa sohlah nak saya keti soh kerana ia ahli bagi tolok dengan sendiri ke man misit tolok dua tua man ing dai tolok dua tua man ing dai maka tiada dizihat daripada yang bukan suaminya zihatไม่ได้ไม่เป็นzihatคือzihat dan ไม่มีพ้นคนนกไม่ใช่กะติไม่ใช่พวกไม่ได้dan kano dan orang gila dan orang yang dikagoi kan dia nan maka ketito bete le dek kun ba kunไม่มีสติดีเลยka kun ketito makan met dan syarat kodina dan syarat dan disyarat pada perempuan yang dizihat itu istri kun ketito zihat nan tongเป็นเมียตัวเองไม่ใช่เมียคนอื่นไม่ใช่เมียมะไม่ใช่เมียป้าไม่ใช่เมียน้องไม่ใช่เมียตัวเองdan jikalau istri itu sahyo atau anak yang kecil atau perempuan yang gila atau sakit atau yang rotko
atau yang korna sekalipun,ถึงแม้ว่าเมียของมันนั้นจะรถโกจะกรนาจะเป็นทาสเป็นเด็กอยู่เลยบาป่วยคายนักคายนอนทีsakit atau istrinya yang ditoloknya dengan tolok roji ruwa mia man kati man tolok leoแต่มันtolok rojiมันปืมไปได้ปืมtolokได้มันปืมจิฮาดได้baitผลเลยเนี่ยbaitเป็นคนนกเลยbait kanเลยนะ tetapi lagi di dalam iddah nah, ni เกี่ยวข้องกับตรงไหนนี่ dengan tolok roji ยังอยู่ในiddahอยู่เลย maka tiada sah ia zihad perempuan yang bukan istri ni mukobit an มันจะเอาอันกะตีตรงกันข้ามนั่นya istri atau gundeknya gundek niตรงกันข้ามกับชายโยนางบำรุงมันเอามาบำรุงความคล้ายมันจะเอาเป็นตาเอามานอนนี่เอามาปล้ำเฉยๆมันจะตาmaka jikalau berkata seorang kawa kun dengan danพูดกับใครพูดperempuan yang halal พูดกับเมียคนอื่นหายไปนะorang halal niคนengkau mia apabila aku berkahwin dengan dikau maka engkau atasku seperti balakang ibukuนี่ใจคนนี้ว่ามึงไอ้แดงเมื่อกูเอามึงมาเป็นเมียนะสำหรับกูแล้วมึงลังหมากูเม็ดยังไม่ตอบจริง atau berkata penglu akan sayonyo หรือว่า naya พูดกับทาสของมันว่าเพื่อ engkau atasku มึงสำหรับกูแล้ว seperti balakang ibu song masalah maka tiada namakan jihad karena ketiadaan istriมึงถ้าว่ากูเอาถ้าหากว่ากูเมื่อกูเอามึงมาเป็นเมียลังมึงไม่ลังหมาคนนั้นตึงคิดกันตอนไหนยันคิดกันตอนกะที่มันว่าซึ่งต้นกะทิมันหวานี่ไม่ใช่เป็นไรที่กันไม่ใช่เป็นไรที่ก็ไม่เป็นญาติ dan dicaratkan pada yang diserupakan itu handalah ada iyo tiap perempuan yang haram nikah dengan dia nahแล้วแต่มากะทิมันเปรียบมันโอ้มันเปรียบกับผู้หญิงทุกคนที่haram nikahกับมันที่เป็นมหรอมกับมันยิ่งคนได้ก็ได้กับที่มันนิกากับมันไม่ได้มันเอาเมียมันไปเปรียบใช่แล้ว jikalau diserupakan dengan suatu suku baginya ถึงแม้ว่ามันไปเปรียบสักส่วนนึง suku baginya bagi perempuan yang haram nikah sekalipun yakni sah zihad ไม่จะเปรียบแต่มาอย่างเดียวสิเปรียบคนกับที่ฮารามนิกะคนกับที่ฮารามนิกะกับเราไม่ย่ายกับฮารามนิกะกับเรามายิ่งกับฮารามนิกะกับเรามายิ่งมันเปรียบไม่ได้maka adalah mahram itu mahramคนกับที่ฮารามนิกะsama ada iyo dengan nasab mahramทางเชื้อสายของใครทางเชื้อสายของหัวใจนะพี่สาวมันหมามันหมายิ่งมันล้านยิ่งมันอันนั้น atau dengan susuan หรือว่า mahram ในการรวมดื่มนุ่ม atau berambil-ambilan หรือว่าในทางสมรส
เปรียบเปรียบหมาเปรียบเมียเราเหมือนแม่ยาย seperti anak istriเราเปรียบเหมือนลูกเลี้ยงเรากับลูกเลี้ยงกันไม่ติดเลยtapi dia itu pula atau saudara istri atau ibu istri meyai yang menyusuakan dia yang menyusuakan suami iniเรื่องรวมดื่มนุ่มเดียวกัน atau yang menyusuakan bapaknya หรือว่าแม่นุ่มของป้าเราไปเปรียบคนนั้นนะเมียเรา atau istri bapaknya หรือว่าแม่นุ่มของmak nying kan ก็คือหมาของป้า haram nikah kalau yang berkawin bapak itu di pak roda tengah sebelum lagi diperanokkan dia oleh ibu kon kati menti ker ke malau kaya lelaki akan dia lelaki oleh ibunya batsalahan jikalau diserupakan dengan bapak atau nenek atau segala istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ไม่เหมือนกับมันเอาไปเปรียบกับป้านะครับป้าของหมาหรือว่าบรรดาเมียนบีNaya jika haram atasnya berkawin sekalipun atasnya atas istri Nabi ಮಿಯ ನಬಿಯನ್ haram ama pimia na haram ama pimia ಮಿಯ ನಬಿಯซึ่งแม้ว่าharam nikahสักทีนึงdan haram nikahกับเขาบรรดาเมียนั้นkarena sebab membesarkan akan Nabi rohakinan dan demikian lagi istri anak lupai dan istrinya yang sudah lian ruwa mia tiroda lian beliau maka lah mereka itu yang tersebut tiada dinamakan jihad nah orang pliep kepada nying tidak kelamar dia itu wapin jihad saya karena perempuan itu halal baginya soalnya mendatang haram baru pula ini pengharam haram hilang kan nong mia rồi na pi mia rồi naสู้ของเมียเรานะเมียเราตายลงเลยนะหรือว่าเราเลิกกับเมียเราเลยตัวเราเมียเลยบุญนั้นหาไล่กับเราหาไล่ชั่วคราวหาไล่ครับdan disyarat pada sigohครับyakni lafaz yang memberitahu dengan jihad คำที่มีความหมายจihadคำที่บอกให้รู้ว่าjihad ada kalau lafaz sore คำชัดเจนโดยตรงคำตรง seperti dikata engkau atasku seperti belakang ibuku mengatakan aku leo melang mak mana atau kepalamu atau tanganmu atasku seperti belakang ibuku kan kan atau seperti tubuh ibuku maka tua maaf atau seperti tangan ibuku maka maaf maka adalah sekali itu sore tangmot itu wapin ke putih caci sore dengan tiada niat dengan tiada berhajat kepada niat capit ketong berhajat betul niat jika
kalau tiada disebutnya atasku sekalipun, teng mewahไม่ใช่คำว่า atasku สำหรับกูนะไม่ใช่คำนั้นทักทีนะก็ถือว่าเป็นจิฮาดคำเดิมๆมันมึงแล้วสำหรับกูมึงสำหรับกูแล้วตีนมึงงั้นเมื่อหลังหมากูว่าไปถึงทีนี้มันไม่ใช่สำหรับกูหลังเหมือนหมากูนะtiada berhajat tiada berkehendak kepada niatมันจะเป็นจะต้องไม่ต้องเนียนไม่ต้องการเนียน dan ada kalau dengan kinayah saya kam kimi naya sorry naya kinayah songe songam seperti dikata engkau seperti ibuku mengemak atau engkau seperti mata ibuku tamak atau seperti kepala ibuku menketua mak atau seperti ruh ibuku mereka winyan mak maka jika ia kosat menyerupakan ibu itu pada haramnya nah kuaman put pananan menjangan bin haram nah ya mereka maka jadi zihar dan jika kosatnya karena memulio anilah tahak waman put berhakiat dua tahu tiada jadi zihar tektakan itu di chẳng di mana boleh mah ya hakiat dan 10 zihan itu dengan ditali dengan waktu no tanggung kai kabila seperti dikatanya engkau atasku seperti balakang ibuku sehari melang makku wan atau sebulan 2 ดือน dan soh digantungkan dia pula soh mencapai kiau mentang petang ngekai seperti dikata jika aku jihadkan madu tak aku jihad เพื่อนเมียนะเข้าใจไหมเพื่อนเมียเข้าใจไหมเพื่อนเมีย maka engkau atasku seperti balakang ibuku maka manada kau di jihad madunya เมื่อชายคนนั้นdah jihad เพื่อนเมีย maka jadilah istri yang ditalik itu jihad dengan dia jatuh jadi jihad dengan dia dengan jihad madu jatuh jihad dengan tunai topเป็น jihad dengan tunai pelui selalu tunai dan istrinya yang ditali itu jadi jihad hingga itu tang tali ada dia ni kak เป็น jihad kan pula sebab diperoleh sifat pro dai pro wakมันครบกับคุณสมบัติแค่ที่มันตั้งอยู่ใกล้ว่า Syahadan wajiblah atas suami yang mazihan itu apabila kembali wajib เนื้อสามีแค่ที่จิฮาดwajib ตัวไหนต้นแค่ที่มันกลับคำkembaliหยุดแค่นั้น kembali iyo wajib atas suami manjat menjerut paen kong wajib lah nan kafaroh kafaroh zihad, kafaroh jimo siang hari bulan Ramadan dan kafaroh membunuh. Zihad jimo กลางวันเดือนบวช
dan kafarah bunuh leka kakun seperti sekalian kan seperti sekalian. Tetapi kafarah membunuh tidak boleh bayar, beri makanan, tewa kafarah kong kan lawan PK PK ก็เสร็จแล้วถึงที่เขาอมโจมเขาอมโจมพอขอโจมเสร็จแล้วถึงที่นี้เราที่ไปเสียให้เราไปหากองกินให้เหมือนกับซิฮาดเหมือนกับกัฟฟาโรห์กัฟฟาโรห์บวชจีโมเดือนบวชนั้นไม่ได้ไม่เหมือนกันไม่ได้ไม่เหมือนกันอินตามุตลาอินบัดอะไรต้องเจอกัฟฟาโรห์dan jika ditolak kemudiannya sekalipunถึงแม้ว่ามันtolak kemudian daripada jihad sekalipunมันjihadพอjihadเสร็จแล้วถึงมันtolakทับทีนะครับก็ต้องจ่ายกัฟฟาโรห์เหมือนกัน dan makna kembali kepada klub lop man iyo bahwa memegang akan istrinya manan kum lopยึดครองเมียยึดกุมเมียมาถือครองลบmaka kemudian daripada jihad lancarkan jihad mantap kan masa yang dapat dicerainya ในเวลาที่มันสามารถอีเจกได้หรืออีเจกต่างได้ก่อนmaka tiada cerainya แต่ว่ามันไม่เหลือถ้าว่ามันditolak ตอนนั้นมันก็ tolak ได้แต่มันไม่ tolak maka jikalau tiada kembali ia seperti dikatanya ni manไม่กลับหรอกไม่คืนครับเช่นมันว่า engkau atasku seperti belakang ibuku มันว่าปะนั้นมึงมันเมียสำหรับกูเหลวมันกำลังมา maka engkau tertolak มึงตก tolak maka jika tiada bercerai antara keduanyaถ้าหากว่าสองคนนั้นพูดเสร็จแล้วยังไม่ใช่แยกจากวงนั้นที่maka tiada dinamakan kembali คงไม่เรียกว่ากลับหรอก maka tiada yok kena kafaroh kena tiada bayar kena tiada kifarat maka jika melihatkan istrinyaถ้าว่าชายคนนึงมันlihat nia yang beridah di dalam iddah raj'i มันlihat nia มันซึ่งมันตลอไปแล้วเมียนั้นถึงเมียมันตลอนึงมันยังตลอไม่จะซ้ำตลอถึงพอมันตลอเสร็จแล้วเมียมันนั้นยังอยู่ในiddahเมียมันอยู่ในiddah maka adalah kembali itu dengan bahasa rojakการกับลบกรณีนี้นั้นก็คือการโยนลบการรojak iyo suami kepada istri dan jika istri yang murtad dengan Islam iyo ถึงแม้ว่าเมียมันนั้นตกมุตาดไปจากอิสลามเดียวdengan Islamตกจากนั้นไปจากอิสลามสักทีdan haram atas suami itu mengambil kesukaan dengan dia dulu daripada memberi kifarat มันพูดไปเสร็จแล้วมันอีไป tiada dan haram mengambil kesukaan มันอีไปห้าความแรกมันไปหาความสุข dengan dia dengan istriนะ dulu daripada membayar kifarat ก่อนก็ที่มันเสียกิฟาราตมันไม่ได้มันจะต้องไปเสียกิฟาราตก่อนค่ามันผูกพิษmaka haram atas itu atas haram istrinya yang haid leka haram begini
yaitu bergurau-gurau antara pusat dan lutut dengan dua dia atau lain mia man kifa manan man jihad ting po man jihad leo nung hukum manan lên vùng nọ đai bây giờ mia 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 hết lên vùngนอกได้ถูกกล่าวปล้ำได้แต่เข้าไม่ได้มึงเข้าใจนะนิดนะไม่เข้าใจไหมวงนอกอันได้ตอนหมายเหตุไอ้นี่ตึงมันไปจิฮาดถ้าหากว่ามันไปจิฮาดไปทำแบบนั้นไม่ได้มันจิฮาดเล่นวงนอกก็ไม่ได้เตะตรงเลยไม่ได้เลย tetapi tiada haramไม่haram dewaแต่อย่าทำก็ไม่ทำ jika pada tetapi tiada haram jika pada yang lain daripada antara pusat dan lutut ก็เหมือนกับกติว่าเหมือนกับหยงอะไรกันนะจากระหว่างสะดือเหลวหัวเขาไม่ฮาระแต่ก็ไม่ให้ทำเพราะอะไรเพราะมึงสิฮาดแล้วไม่ได้ฮารัมหรอกกันไปทำก็ดีแต่ว่าก็ไม่ให้ทำมักรุกdan jika mazihat suami itu kan istri yang 4 orang yang 1 kalimah jua มันมีเมีย4 คนถึงมันสิฮาดชายเพียงคำเดียวมันมีเมีย4 คนถึงมันสิฮาดด้วยชายด้วยหลันวาจาเพียงกะลิมอเดียว maka memegang keempat maka wajib atasnya kifarat ถึงมันmegangมันกลับคำเสียมันจกเลิกเสียมาmegang keempat ทั้ง4แหละมันเอาบ่สู้ทั้ง4คนนี้หน้าเหมือนม้าหน้าบ่ส่วนเหมือนหลังม้าถึงหลังจากนั้นมันกลับคำสิ maka wajib atasnya 4 kifarat จะต้องได้กัฟฟารอน4 ชนิด4 kifarat atau diziharkan dengan 4 kalimah dengan istrinya หรือว่ามันจะซิฮาด4 ทีเมียคนนึงว่าวันนั้นมันว่าซ้ำๆ4 ที maka jadi kembalilah yang pertama dan kedua dan 3 ada atau diziharkan dengan 4 kalimah dengan istrinyaมันเป็นเพื่อนเนี่ยmaka jadi kembalilah yang pertama dan yang dan 2 dan ketiga มันไม่กว่าเพื่อนเนี่ยมันistrinya 4ต้องโยนลบไปนะคนละคำกันเลยเมียมัน4 คนมันจิฮัดคนละคำทั้ง4 คน maka jadi kembalilah yang pertama dan kedua dan yang ketiga 3 คนเลยkan มันยกเลิก adapun yang 4 itu jika tiada ia pegang tak hakมันไม่กลับลบมันไม่กลับคำ maka tiada kena kafarah zihadnya ถ้ามันไม่กลับลบมันไม่ต้องจ่ายกิฟาระห์ dan jika dipegangkan nyo maka jika kembali ke 4 itu maka wajib atasnya itu 4 kifarat แต่ถ้าหากว่ามันกลับลบลาวอันที่4นี้มันก็กลับกลายเป็นว่ามันจิฮัด4 คนก็วาจิบ4 kifarat maka adalah kifarat zihad itu yaitu mendekatkan seorang sahaya yang mukmin ครับรับของคนเกติวาซihad รับค
เสียการที่เป็นมุมินหนึ่งคนmaka tiada memado iyo jika ada sayo itu kafir นั้นมีแหละฐานแต่ว่ามันมีฐานกาเฟรซึ่งมันปล่อยให้เป็นอิสระไม่ได้ที่ว่าไม่เพียงพอdan lagi syarat adalah sayo itu jangan ada aib yang cedera pada buat usaha แล้วก็เลยลาวฐานที่เป็นยิ่งฐานยิ่งที่เป็นมุสลิมอย่ามีตำนี้จนada aib yang cedera pada buat usaha มีอุปสรรคในการทำงานบัดโซมีอุปสรรคในการทำงานบกพร่องในการมีอุปสรรคในการทำงานakan sayo akan sebagai cedera yang nyata มีตำหนิที่ชัดเจนตีนไม่เท้ากันทำงานไม่เท้าเพื่อนเดินไม่เท้าmaka memado jika adalah sayo itu cinta waฐานนั้นเด็ก jikalau umur sehari sekalipun ถึงแม้ว่าจะมีอายุเพียง1 วันทั้งทีนะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยไทยเลยเดียวกระซอกเกิดมาวันถึงเราไปซื้อเราไปซื้อมาปล่อยเป็นไทยปล่อยเป็นอิสระได้ฐานที่ว่าเราเอาเป็นค่าปรับ maka tiada kuasa itu memerdekakan sayo ถ้าหากว่ามันไม่มีความสามารถที่จะปล่อยฐานได้ไม่มีฐานให้ซื้อ maka wajib yo puasa 2 bulan berturut-turut wajib จะต้องบวช2 เดือนติดๆ maka jikalau tiada puasa มันไม่มีความสามารถบวช2 เดือนติดๆ maka hendaklah dia memberi makan kepada 60 orang miskin จะต้องหาอาหารเลี้ยงอาหารคนจน60 คนtiap satu cupok ในแต่ละคนนั้น1 ฐานานเลยนะ daripada jenis makanan yang membedai pada fitrah ด้วยชนิดอาหารที่ออกจากการฟิตรห์ได้ที่ซอกในการออกจากการฟิตรห์ที่โปกเพียงในการออกจากการฟิตรห์ที่สามารถออกจากการฟิตรห์ได้ maka tiada jadi gugur kifarat itu ขาดจับมันจะไม่มดจะไม่ตกไปยังติดอยู่บนหัวมันเลย dengan sebab lemah ia daripada mengerijo ด้วยเหตุมันไม่มีความสามารถที่จะเลือกทำอันหนึ่งอันใดได้กริโย daripada 3 perkara itu มันไม่มีความสามารถสักติ้งปล่อยฐานก็ไม่ได้ไม่มีตังอะไรเลยนะบวช2 เดือนติดก็ทำไม่ได้ให้อาหารเด็กอาหารให้คุณประกิจมิสกินก็ไม่ได้ซึ่งขันไม่ได้ต่าง3 อย่างนั้นไม่จะว่าดีหมดไปอีไม่เป็นหน้าที่อีไม่เป็นภาระอยู่บนโต๊ะอยู่บนหัวมันก็ไม่ใช่อย่างติดอยู่แบบนั้น maka mano kalau dapat setengah daripada segala perkara yang tersebut ถ้าหากว่าเราได้เรามีความสามารถ1 จากทั้ง3 อย่างในเดียวที่กล่าวมาบวช2 เดือนติดกันได้แล้วก็อะไรเลยเจ๊กจ่ายประกิจมิสกินได้สื่อท้ายในการมาเผยเป็นไทยได้จะต้องโรยให้ทำให้ได้สัก1 อย่างนึงนี่นะมาก็วาจิบเด็กดิโจกันดิโยก็วาจิบให้ทำอันนั้นจะติงทำได้บวช2 เดือนติดไม่ได้ไปหาอาหารไม่ได้ก็ปล่อยตายwallahu muwaffiqu lis-shawabi dan Allah itu mataufik bagi jalan yang betul wallahu a'lam วันนี้วันที่ได้18 19
19